Helo, fy enw i yw Osian a rydw i'n byw tu ôl Aldis. Fi'n byw da fy mam, fy dad a fy chwar bach. A mae cwch dan star dyn ni a fi pob tro'n wario ynddo. Fi'n rhoi blankets a pethau bach fel ynddo. Fy enw i yw Rhodri Dafydd James. A mae gen i anifail anwes, ci dafad, o'r enw John y ci. A dwi'n cael llawer o hwyl gyda fe. Dwi'n hoffi mae mas i chwarae gyda fe a gyda fy mam a fy dad. Ci dafad yw e, ond so fe'n gweithio allai sy'n dafad gyda ni. Mae wedi cael ei bwrw drosto gyda car. Mae wedi bod yn byta carregs. A mae fe wedi cael rhyw fath o surgery i cael nhw i gyd mas. A mae wedi bod yn really sal fyd. Dwi'n ysgrifio fan y feiliad anwes fi fel mae nhw dwy yn goldfish a swn nhw'n really neud lot. Mae nhw pob tro yn either i swim around neu wared ar parentry sydd â nhw neu mae nhw either hyper i gyd jwmpo beth i lle a mae bwy, ni dim ond wedi gael e beth i 3 wythnos? Yn y llest un o'n nhw yn y sioe loris lan yn... Ie, mae dad fi'n fel wneud e. A, wel, y dwy da ni, na byw ni wedi ennill arno. A sa'n gwybod pa mor hir ni wedi gael e am, ond... Mae nhw'n neis. A pob tro ti'n rhoi llaw ti mewn y tank fel i ôl rhywbeth os ti wedi dropo rhywbeth na. Mae nhw'n mynd ato ti, mae nhw fel moyn do mas. Helo, fy enw i yw Amber, dwi'n 19 oed a dwi'n byw tu allan o Aberteifi. Fy enw i yw Hallie Williams, a dwi'n 19 oed a dwi'n byw yn Aberteifi. Ie, a dwi'n jyst yn meddwl mai lle Aberteifi yn gret, achos mae pobl hyfryd fan hyn, ffrindiau, pobl neis, dim byd ddim yn diflas. Mae'n jyst yn lyflu. Dwi'n hoffi Aberteifi oherwydd mae'n le diogel. Mae llawer i weld fel castell. A mae llawer o hanes diogel Aberteifi. Roedd y castell roedd yr eisteddfod gyntaf yna. Fy enw yw Alaw Mair Griffiths. Dwi'n 19 oed a dwi'n fyw yn Aberteifi. Anyway, Izzy Rose Costello, a dwi'n 19 oed. Dwi'n byw yn Llandudoch, ac rhai o'r amser yn Cilgeran. Pam dwi'n mynd gatre, y peth cyntaf dwi'n neud yw mynd mas i'r ardd a mynd at cwningod fi. Maen nhw'n drwg am y chwaith, ond maen nhw'n really neud fi chwerthin am y chwaith hefyd. Mae helpu dad yn gwneud fi'n hapus oherwydd mae pob tro fi'n mynd i clai lori, mae fe cadw fel ala fi werthin a pethau fel achos mae fe'n cadw gweud ti di miso spots a pethau. A wedyn mae fe'n pob tro roi fel extra arno, so mae rai fi'n neud mwy a mwy a mwy. Siwr o fod, allos so fe'n just dod i neud e. Mae mam yn bwysig i fi oherwydd bod hi'n really helpu fi yn gwneud penderfyniadau ac pan wyn ni eisiau bod yn llysieuwr wedi hi wedi dweud yn yeah, os dwi eisiau wneud e, dwi'n really angen wneud e os dwi'n really eisiau wneud e. So nawr dwi'n llysieuwr. Dwi'n llysieuwr achos dwi ddim yn meddwl bod y ffordd mae a ni fel yn cael ei byw yn iawn, fel factory farming. Mae gen i ddafad gorniob ac arni bwys o hân. Yn ysgol mae nhw'n cael eisteddfod i'r urdd a dwi'n hoffi mynd i eisteddfod a gwneud canu. A dwi'n mynd i'r eisteddfod pob blwyddyn, a dwi'n, achos blwyddyn yn ôl, dwi wedi mynd
dwi wedi bod yn cyntaf, a wedyn dwi wedi mynd lan I Eisteddfod arall, a dwi wedi bod yn trydydd allan o holl Ceredigion. Dwi'n ddim yn hoffi fel clai ystafell gwely fi, achos mae hala fi mynd rili grac. I fod yn ofer fi'n meddwl mae fe'n oce, a mae mam yn gweud na. Pwy sy'n iawn? Mae dad yn gweud ie, oce, pa bec so biti fe. So... So we're dau, ti sy'n iawn de? Ie. Sain off I tiganau merched llwaith, pob amser maen nhw ar y deledu, dwi'n edrych bant. Y pethau sy'n gwneud fi trist ydy fel sad films, Hitler. Mae Hitler yn alw i'n grec oherwydd. Dydy ddim yn person neis. Nath y dechrau'r ryfel. A dydy ddim yn hoffi iddewion. Oherwydd ein beth oedd yn credu. Dwi'n hoffi llwareion. Fy hoff un I yw rhedeg. Dwi'n hoffi seiclo round y bloc a yn y parc. Yn ddiweddar, nes I jyst cael ceffyl fy hun, felly dwi'n gallu mynd mas gyda llys mam. Dwi'n hoffi tynnu lluniau hefyd. Dwi'n mwynhau darllen, chwarae rygbi a pildroed. Rydw i'n hoffi marchogaeth, canu, pildroed, rygbi tag, chwarae gyda ffrindiau a rhedeg. Oh, dwi'n hoffi ant a dec. Maen nhw'n rili ddoniol. Fi di watcho programs nhw I gyd ar teledu. Britain's Got Talent, Saturday Night Takeaway, a I'm a Celebrity, Get Me Out of Here. A rhywbeth arall maen nhw'n wneud arno. Dim byd. No. Ond maen nhw wedi bod ar y sioe Jonathan Ross unwaith, yeah. So mae rhaid fi watcho hwnna. Fi wedi beth I fod watcho gyd o'r episodes a Keith Lemon. O, Keith Lemon, mae fe'n ddoniol. Mae program o Through the Keyhole, so mwnna meddwl mae fe'n mynd I tia pobl pan maen nhw ddim na. A wedyn mae fe'n edrych rownd a wneud pethau. A unwaith oedd e fel y mansion, a oedd swimming pool na, a jwmpodd e mewn, a oedd ddim dŵr yn y pwll. A oedd e di wneud blobs ar y gwely. Hwnna oedd un off fi.